Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Imandare honó cis ainda goríbo buli hoite, goríbar erada goríte, yáto kiyóre wada dite, incá Allah hoiyóre corot laga fore. Yián Kurani talim, asmani talim, ar direct touhidor akida loiyóre bazaiya. Incá Allah mani ki ar yián kiyólla hoó fore de? Incá Allah, zodi Allaye sa, if Allah wills or Allah willing. Yián hoó fore de tinnán dhoóñr dhoóñr woja asé. Ekkán óiye de ki, incá Allah hoiyóre añára yián sabut di de ki, duniyar maze honó cis ói no fare Allar saáni sára. Bálai goróinna bálai goré, burai goróinna burai goré. Lekin gorí fare de serof Allaye saá de hétolla. Yián mani yián no de ki Allaye ítarare hámaha gorábar. Gorói óiye de hítara. Gorói aiyé nizor ektiyar loiyóre goré, kintu ítara gorí fare de Allaye yián ham yián ói faribar permit de de hétolla. Tóile Allaye no saito buli ói no faitto. Hétolla gorár zimmadarigan ítarar uore. Ekkán. Dui nombor maze añára incá Allah hoiyóre e hotár gobá di de ki hár cizor malik Allah. Añárar átor maze kessúr girossi nai, yáni añára kessúr giros no, giros serof Allah. Hétolla Allaye saile ciz yián ói fare de. Tin nombor maze ainda, future, yáni mustakbel, yián unseen, andekha, yáni gaib. Honó gaib añárar átot no, ar honó gaibor elóm añárattu nai. Incá Allah hoiyóre añára yián hoi de ki ainda hoó de yián gaib, gaib yián añárar átot no, ar gaibor elómo añárattu nai, knowledge añárattu nai, e hotár sakki di de. Allah taala e Kuran Corifor maze formadde, "ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا." Honó ekkán cizore tuáñra hailla goríyum buli no hoiyó, "إلا أن يشاء الله." Zodi Allaye saile, en hoiyóre yiánor maze corot lago, thek lago. "وما تشاءون إلا أن يشاء الله." Tuáñra soó de no, Allaye saá de. Honó ekkán ciz ói fare de Allar saár zoriya, tuáñra añárar saáni loi no. "قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء." Allaye zare saá raijjo de, zattu saá raijjo loi fele. "وتعز من تشاء وتذل من تشاء." Zare saá izzot de, zare saá beizzoti gore. "ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم." Zare saá modot gore, nusrot gore. "قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا." Hoó, añí nizor nofsolla honó nofa de nuksanir malik no. "إلا ما شاء الله." Mogor Allaye ziyán saá, yáni añára oinnolla, oinno zonolla rakó, nizolla foijjonto honó nofa nuksanir malik no, Allaye no saile. Tóile Allaye saile ziyán Allaye saá nofa nuksan nizore foijjonto ettór maze gorí fare de, ar noile no fare. "وربك يخلق ما يشاء ويختار." Tuáñr Robe ziyán saá yián foida gore ar ektiyar gore. "ولكن الله يهدي من يشاء." Ar Allaye zare saá hedayot de. Tóile muktalif ayat ókkol inor maze, aró oinno oinno ayat ókkolor maze Allah taalaye yián hoódde ki, izzot beizzot, raijjo, hedayot, rizik, nofa, nuksani, in fottí ekkán Allar saáni loi óde, Allaye saile ói fare de, ar noile ói no fare. Hétolla saáni hoódde yián ekkán ebadot. Yián serof Allalla ói fare de, soóngan. Ar honíkkalla ói no fare. Toi ekbar Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañse uggwá sahabi aiyóre hoódde, "ما شاء الله وشئت." Tuñí za saiyó, ar Allaye za saiyé. Tuñí adde Allaye saiyé hoiyóre zettót hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "أجعلتني لله ندا؟" Tui añáre Allar fuainna banaiyó de? "ما شاء الله وحده." Serof Allaye ziyán saiyé, yían óiye de. Allah ekzone ziyán saá yían ó de. Hér bútore Allar fúañti soónor maze honókkan cis óibolla, tuñí, añí, honó buzurgo, honó firista, honó nobi, héçe ar honókka córik ói no fare. Tóile Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, tui añáre Allar fuainna banai de, yáni honíkkar saár zoriya óiye hoiyóre biccác gorón, yían óiye de cirik. Toi etolla Rosul sallallahu alaihi wasallam ibáre hoódde, "Ma sha Allahu wahda." Séraf Allaye saár zoriya ó de, yían héçe bútore ar Rosul sallallahu alaihi wasallamore foijjonto camel goittó no de. Tóile etolla al mashia, yáni willing, yían ekkán ebadot, yían séraf Allalla deserve gore de. Incállah zoriya, Allah taalaye incállah loiyóre dui zon nobi ókkolore adob diye de asé, Kuranor maze kissa zikir goijje. Rosul sallallahu alaihi wasallamottú ekbar Kuraicor kuffar ókkole hodún sual goijjil. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "Añí tuáñrare háilla hoiyúm, héçe incáallar corot no laga, thek no laga." Yíanor zoriya bóli 15 din foijjonto wohi foijjonto bon ói gil goi. Toi Allah taalattú asóle Rosul sallallahu alaihi wasallamore adde híbar ummotore ekkán adob dibolla, adob cíkaibolla bóli hoiyóre. Toi 15 din baade zettót wohi aiccé hoiyé de ki, "Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gada." Tuñí honó cizore háilla goniyum bóli, héilla pakka gorí no hoiyó, "illa an yasha Allah", kintu Allaye sailé en hoiyóre corto lagaiyóre hoó, corot lago, thek lagaiyóre hoó. Héndilla Sulaiman alaihissalamor ekkán kissar maze hoódde, "Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyyihi jasada thumma anab." Sulaiman alaihissalame erada goijjíl de, añí aijja añár bibi aindor hañsé zaiyum, zai baade fottí zonottú morot fua óibo, hítarare Allar rastar, Allar hédmotor maze, Allar rastar maze jihad olla bóli hoiyóre hédmotot diyum. Toi incállah no hoóde yían olla bóli honíkka hámil no, séraf ekzon óil de, híbattú yó uggúa mukammal bacca foida no óiyo. Tóile yó ekkán, arekkán kissar maze hoóde, Ashabul Jannar kissar maze Kuranor maze hoódde, "Idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wa la yastathnun." Hodún maincóttu ekkán bagiza accíl. Bagizar maze tará niyot goijjé de, háilla bínna zaiyóre añára bagizattú fol siriyum boi. Toi kintu héçe incállah no hoó, arekkán ciz, ítara héçe goribore honókkán cíyar no goribo hoiyé, miskinore. Tóile wala yastathnun, incállah yían no hoó. Yíanor zoriya tar foddin ítara zai saádde, héçe bagiza borbad ói giyé goi, kessú no fa. Tóile Allah taalaye tinnán Kuranor maze bana azab adde adob diyar kissa zikir goijjé. Héndilla ar zodi honóggua maincé incállah hoi baade yó honókkán ciz no ó, hétunor maze tokdir loi razi ówa fore. Yáni ei cizzán añár felain maik no óileyo Allar felain maik óiye de híanore biccác za fore. Hétunor maze hoó fore de, "Qadarullah wa ma sha'a fa'al", au "Qaddarallah wa ma sha'a fa'al". Yián Allar tokdir endilla, Allaye banaiye de tokdir óiye de endilla. Ziyán añár felain maik no. Tóile yián óiye de Allar felain, wa ma sha'a fa'al, Allaye ziyán saá yián óiye. Hén hoó fore. Ar héçe bar yián hoi no fare de ki, "Awwe, yián no óito bóli, endilla no óito ya, en no goittám bóli, en no óito", en hoiyóre ekkán ulda afsus gorí no fare. Honókkán ógiyoi de mosalar maze. Óibar agottú felain goró. Lekin ói zai baade héndilla afsus goille, Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, "Fa inna law taftahu amala shaitan." Hoódde, en no óito bóli, en óito ya, yatoba yiánor zoriya yián óiye de, hé hoiyó honókkánore zodi tuñí afsus goríyore hoó, hoódde yiánor zoriya cóitanor rasta kúle. Cóitane tuáñr hañsé foóñsibolla rasta fa. Ar honókkán ciz ógiloi, híanor maze yó Allaye saiyé de étolla óiye de. Híanor maze abar en hoi no fare, "Owwe, tui engori uggúa haçi loiyó de, híanor zoriya añára basi giyói goi diya. Yatoba tui endilla no haçite bóliya añára basi no faittám." Endilla honókkán hoón, tóile tuñí soón igan, tuñí baiccó de yián, tuáñr saár zoriya, yatoba tuáñr draibare, arezzone saár zoriya baiccó héndilla ói giyé goi. Étolla yiánor maze, ya Allah, Allaye basaiyé de yiánor maze. Séraf, yáni, absolutely, ciz yiánor credit Allaré de félo. Allaye basaiyé de hoiyé de. Héçe abar tui en no goittí bóli en no óito, toré añí age hoi diyí de, noóile tui aijja hámaha accident goittí. Héçe abar oinno ekkán honó hotá nái. Toi, tóile endilla, incállah hoón, yián hoódde nobi ókkolor sunnot. Musa alaihissalamor fúañti Boni Israilor kissar maze asé de, "وإنا إن شاء الله لمهتدون." Héndilla Yusuf alaihissalamor kissar maze asé de, "ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين." Musa alaihissalamor ar kissar maze ódode asé de, "قال ستجدني إن شاء الله صابرا." Héndilla Musa alaihissalamor ódode kissar maze asé de, "قال ستجدني إن شاء الله من الصالحين." Héndilla Ibrahim adde Ismail alaihissalamor kissar maze asé de, "قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Héndilla Rosul sallallahu alaihi wasallamor babote asé de, "لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين." Tóile incállah hon, yián musolmanor akida, yián musolmanor torika. Toi añárattú hámica yián biccác gora foribó de ki, ei zindigi yián añár felain maik noóileyo, zindigi doiyar felain maik ódde en hoiyóre, hár situation or maze, hár hál obostar maze añárattú asé háñciyóre siz yiánore kobul gora foribó, en gom ók, hóraf ók. Yiánore hoó de الرضا بالقدر, yáni tokdir loiyóre razi tákon, kúci tákon. Ekkán óilde razi tákon, yáttun aró uore gele kúci tákon. Yián gom ók, hóraf ók, hámica zindigir hár situation or maze háñcon. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.